Halo guys, selamat datang kembali di RID Channel. Ya, di video kali ini saya mau unboxing satu paket dari Jakarta, yaitu dari WD Official Store. Mungkin kalian udah tahu ya, kalau WD Official Store itu dia menjual apa, yaitu adalah memori. Karena di sini saya ada kendala untuk editing video, jadi ya sedikit lemot gitu kalau pakai Filmora. Kemarin saya sudah upgrade RAM, dan ini sekalian saya upgrade dari HDD ke SSD. Nah, untuk packingannya ini seperti ini ya. Ada tandanya fragil, anti pecah. Bukan anti pecah sih. Stiker biar tidak dibanting-banting seperti ini. Aman, langsung saja kita buka. Kenapa kok aku ngambil WD? Karena dari harganya cukup bersahabat ya, terus dia sudah terkenal juga WD ini. Laptopku tuh 2015 sampai sekarang 2020, ya udah 5 tahunan masih oke saja. Makanya aku nyari SSD yang samaan mereknya dari WD, genuine product, garansinya original resmi Indonesia bergaransi. Mau garansinya belum tahu berapa ini. Langsung saja kita buka. Segelnya itu bukan segel ini ya, segel hologram gitu ya. Kita buka isi dalamnya ya, seperti ini. Ini remove before installation. Ukurannya, karena punya aku itu harddisk 2,5 in, makanya saya cari yang SATA ya. SATA. Jadi SSD itu ada dua macam, SATA sama satunya itu apa lupa itu. Kemarin aku baca di artikel itu. Cuma untuk yang harddiskku itu kalau mau ganti itu pakai SATA. Ini kertasnya, ini kertas garansi kalau nggak salah ini. Itu aja sih, simpel aja ini untuk dalamnya, ini barang dalamnya. Dan di sini yang tak unboxing kemarin itu, nanti SSD-nya ditaruh di sini. SSD-nya, wah ini bener-bener fit ini. Covernya ini bener-bener fit, jadi bagus nih. Aman, sangat-sangat aman dibawa kemanapun. Kalau jatuh-jatuh pun aman ini. Ini buka kayak gini. Nanti ini ditaruh di sini, jepret gini. Udah langsung nanti isi dari disk C sama D saya itu mau tak backup ke sini biar tidak perlu install ulang lagi ya. Oke, cukup sekian dari saya. Cukup sekian video unboxing dari saya. Kurang lebihnya mohon maaf. Bila suka dengan video saya, like,
dan tidak suka dislike saja. Jangan lupa subscribe. Bye bye.